bienvenidos a Pastelaria Pou. En este video les voy a enseñar un poquito de cómo hice mi cosplay de Mighty Thor y también les voy a enseñar cómo me voy a arreglar para ir a la premiere de Thor Love and Thunder aquí en la Ciudad de México. Estos son los materiales que voy a estar utilizando para mi cosplay de Mighty Thor. Aquí estoy marcando lo que va a ser el corsé en goma eva. Aquí ya lo tengo marcado con todo y los detalles que posteriormente pondré con tela y estoperoles. Esta es la falda, también ya la tengo recortada. E igualmente le voy a poner algunos detalles con estoperoles y telas brillantes. Aquí ya estoy marcando las rodilleras. Las pasé a goma eva, las forré con tela y le dibujé algunas decoraciones. Este es el cinturón que llevará la falda, ya lo marqué en goma eva. Esta es la falda en la que me basé para hacer la mía, la de mi cosplay. Aquí ya tengo todos los detalles recortados en goma eva. Cabe recalcar que estos nada más los hice a mano, no tengo ningún molde ni nada. Los dibujé, los recorté y así fue el resultado. Únicamente falta pegar. Con los brazaletes hice lo mismo, los marqué en goma eva y los decoré. Acompáñame a ponerme mi cosplay. Aquí ya me estoy poniendo los leggings que van a ir por debajo de la falda. El top que va a ir por debajo del corsé. Las rodilleras, aquí ya tengo una. Hay que acomodarlas muy bien. Le puse unos elásticos para asegurarlos bien a mis piernas y que no se me estuvieran moviendo todo el tiempo. Aquí ya me puse la otra. Ahora falta acomodarlas para que ambas se vean parejas y luzcan muy bien mis piernas. Ahora vamos a ponernos las botas. Estas las forré con tela y les puse velcro para que sea más fácil ponérmelas y así quedar. Ahora me voy a colocar el corsé que tiene unos velcros y va unido a la capa. Listo, ya quedó muy bien. Vamos a asegurarnos bien el corsé de la parte de abajo. Ahora me voy a colocar la falda que igualmente atrás tiene un velcro, entonces es muy fácil ponerme. La peluca, porque no soy rubia, esta peluca se me hizo muy bonita, de muy buena calidad y a un buen precio. Ahora me voy a colocar los guantes, que es en dos partes, lo de abajo y los brazaletes que hice con goma eva. Le puse también unos elásticos para que queden seguros y se vean bien. Listo, ahora vamos a ponernos el otro. Listo, ya tengo el otro guante, ahora voy a ponerme el casco. Este casco lo mandé a imprimir en 3D. Yo todavía le pinté algunos detalles para que se pareciera más, al igual que mi martillo, que también pinté a mano y así fue como quedó. ¿Listos, amiguitos? Así es como quedó el cosplay de Mighty Thor. Ya estamos listos para irnos a la premiere. Allá nos vemos. ¡Woo! Camino a la premiere me encontré con este espectacular de la película. Aquí ya habíamos llegado a Plaza Universidad, en donde sería la premiere. Por todos lados había anuncios de la película, las escaleras y a lo lejos se escuchaba la música. Amiguitos, ya llegamos a la premiere de Thor Love and Thunder. Estoy súper emocionada, miren, estoy junto a Thor. Está padre, ¿no? Aquí ya íbamos llegando a la premiere, yo con mi cosplay, yo ya estaba lista. Había un montón de gente y todo el mundo estaba tomando fotografías de todo, video. La verdad es que todo estaba muy bien decorado. Obviamente yo aproveché la oportunidad para tomarme mis fotos y mis videos. Este mural de Thor y de Jane Foster estaba padrísimo. Aquí ya estoy con algunas personas tomándome fotos con sus martillos. Me pedían que hiciera poses, que dijera cosas. Eso fue muy lindo, la verdad, me hicieron sentir muy especial. Aquí estoy con Star-Lord y con Thor obeso posando para algunas fotografías. Una de las cosas que más me gusta es tomarme fotos con niños por el hecho de que ellos piensan que en verdad eres el personaje, te preguntan cosas y eso es súper lindo. Me tomé también un montón de fotos con personas adultas que se admiraban de mi cosplay, me decían cosas lindas, la verdad fueron muy amables conmigo, me hicieron sentir muy bien, me hicieron sentir muy especial ese día. Otra de las cosas que me hicieron sentir muy especial fue que salí en la página de Marvel Latinoamérica, salí en algunas historias y fotografías. También algunos youtubers me entrevistaron, me preguntaron cosas de mi cosplay, se tomaron fotografías conmigo. Obviamente voy a ganar, voy a dar con todo. Pero mira nada más, Mjolnir.
Algún día regresará, amiga. Sí, es mío. Ahora. Pues vamos a ver qué nos depara en este camino. Muy bien. Otra de las cosas que no me esperaba es que los chicos de Radio Disney me pidieron que mandara saludos a la página. Me hicieron un cuestionario de qué tanto sabías de Thor. Y aquí está parte de ello. Dentro de la premiere hubo un multiverso de Mighty Thor. Me encontré con otras dos chicas que también fueron con su cosplay. Obviamente las fotos y los videos no se hicieron esperar. Yo me puse súper nerviosa porque había muchísimas personas tomándonos fotos. Yo estaba sacando las mejores poses. Algunos youtubers y algunos influencers se tomaron fotos con nosotros, grabaron videos. Fue un momento bastante divertido que quedará guardado en mi memoria y voy a recordar siempre y siempre me voy a poner muy feliz. Fue una premiere bastante concurrida, así que las fotos y los videos no paraban en ningún momento. En cuanto a los sets, los de Disney y Marvel se la super rifaron. Estaban todos muy padres, super producidos. Este set tenía el nombre de Nueva Asgard. Dentro de este set se exhibían todas las fotos de los pósters de las películas en donde ha estado Thor y todos los personajes que salen en las películas. Estos son de la nueva película de Thor, Amor y Trueno. Más adelante nos encontramos con estos pósters de la película Avengers, Era de Ultron. Definitivamente vemos la transformación de Thor a lo largo de los años. Obviamente me tomé mi foto con Jane Foster y con esta estatua de tamaño real de Thor, que tenía un detalle verdaderamente impresionante, junto con su Stormbreaker, que la verdad imponía. Me tomé algunas fotos con algunos influencers a los que admiro y me encanta su trabajo, que los he seguido desde hace mucho tiempo y verlos ese día, la verdad me puso muy feliz y disfrutar este momento con mi amor mucho más. Amiguitos, acabamos de regresar de ver la película de Thor, Love and Thunder. La verdad yo quedé fascinada. Mi calificación final es 9.8. No le doy un 10 como tal, porque sí hubo algunas cositas que no me gustaron. Pero de entre las miles que sí me gustaron, fue para empezar el soundtrack. La neta, la música con las peleas, con las batallas, siento que fue una combinación que ya teníamos desde la película pasada de Thor. Y verlo otra vez, la neta, me gustó. ¿Qué más me gustó? Me gustan las cabras. ¿Qué te parecieron a ti las cabras? Son muy divertidas, le dieron un toque muy gracioso. O sea, solo tenían que ser ellas mismas para que te dieran risa. Todo el tiempo. No todo el tiempo a ese grado. Entonces fueron un buen toque. Hicieron la película un poquito más graciosa. De por sí ya está muy inclinada al tema cómico, humorístico. Y pues las cabras le dieron ese toque final. Sí. Por algo salían tanto en los pósters y en juguetitos y eso. ¿Qué más me gustó? Pues como logran ver, me fui con mi cosplay de Mighty Thor, apenas me lo estoy quitando. Pero quisimos grabarles este videito para darles nuestras primeras impresiones. Y siento que este personaje de Mighty Thor tuvo un buen cierre. No sé, no sabemos muy bien si va a seguir apareciendo, pero pues por lo que yo vi y mi idea que yo me hice es que pues yo creo que ya no, pero fue un buen cierre, fue un buen personaje, lo desarrollaron bien. Me gustó Gorr, pero un 20% yo creo. No me gustó tanto su papel, la verdad. Como había visto en algunas notas, en algunos videos, pues Taika nos prometió que iba a dar miedo, que iba a ser un buen villano. Yo no digo que no sea un buen villano. O sea, él es un buen actor, pero yo no creo que me haya dado tanto miedo. No me dio tanto miedo, no sentí como que ese terror. O sea, no, en ningún momento. O sea, siento como un buen personaje, pero no me dio miedo. Lo que pasa es que fue un villano como muy noble. Pues sí. ¿No? O sea, porque la forma en la que se convirtió en villano, pues es un tema... Fue un tema muy humano. Exacto. De su religión, de sus creencias, de su familia y de la pérdida de su hija, ¿no? Exacto. Entonces como que es muy humano, o sea, sí está como poseído por la espada, pero al final de cuentas pues realmente no tenía intenciones malas. De ser malo. Pues sino sí. que en algún momento por las circunstancias que le sucedieron se convirtió en esa persona mala.
También siento que el tema aquí es que no le dieron, como que le dieron el tono a toda la película muy cómico. Yo la sentí muy para niños. Muy arcoíris. Entonces también no podían poner un villano muy oscuro, muy malvado, muy sanguinario, porque pues al final de cuentas es una película inclinada para niños. Sí, yo siento que muy familiar. Exacto. ¿No? Sí. Muy para toda la familia, entonces yo creo que por eso no le pudieron dar este toque más pesado al más villano. oscuro. Uh-huh. También de las cosas que a mí me gustaron fueron esas tomas en blanco y negro. Cuando están con Gore. Eso se ve muy padre. O sea, esas yo no, en las películas que yo he visto, yo no había visto una secuencia así. Más que creo que sí, en alguna película de superhéroes sale. Creo que toda es así en blanco y negro. Ahora no me acuerdo cómo se llama esa película, pero me gustó mucho esa parte porque sí te atrapa y me gustó cómo la desarrollan. Se ve muy bien. Sí, pues es que es un buen recurso cinematográfico de decir, esta es la zona fea, triste, complicada para los superhéroes. Exacto. ¿No? Incluso se les va el color. Entonces ese fue un buen detalle. Sí, se veía muy bien. Y digo, pues es la magia del cine. O sea, las escenas como están bien iluminadas y todo, aunque esté en blanco y negro, se disfrutan los detalles, de los trajes, de todo. De todo. Uh-huh. Entonces se ve muy bien. Pues sí. ¿A ti qué no te gustó? Así que hayas dicho, que no me pasa. No me gustó que fuera tan humorística, sí. Creo que todos los fans chocamos mucho con eso. O sea, la verdad yo creo que sí queríamos ver peleas, ¿no? Así sanguinarias, pero pues como dices sí. tú, no. Sí, pero no lo podrían mostrar a los niños o a toda la familia. Uh-huh. Entonces justo lo que no me gustó, que siento que había demasiados chistes, llegando a tal punto que en un par de ocasiones hacían chistes y ya no era gracioso. Pues o sea, yo no escuchaba risas de la gente. A lo mejor una o dos, ¿no? Ahí esparcidas. Yo. Sí, o sea, justamente. Me río de todo yo. Sí, básicamente. Entonces, Jenny se reía, pero toda la sala no. Era para mí la película. Era para ella la película, sí. Pero justo a ti te gusta más ese tipo de cosas, sí, ¿no? O sea, me gusta más mucho, graciosas. lo disfruto mucho. Y yo no tanto, yo sí quería ver como algo más serio, más ahí que de veras lloraras por el cáncer de Jane Foster. Entonces, eso fue lo que realmente no me gustó, que había demasiados chistes, llegando a tal punto en el que ya no eran tan graciosos y aún así salían. Uh-huh. Entonces, eso fue básicamente lo que no me gustó de toda la película. Pues chicos, los invitamos a que vayan a ver Thor Love and Thunder. Cuando la vayan a ver, coméntenos en nuestro video qué les gustó, qué no les gustó. Lo primero que van a comentar es, me hubiera gustado que no dieran spoilers. Sí es cierto, ya vimos spoilers, pero pues creemos que muchos ya vieron la película, esperamos que ya la hayan visto y que la hayan disfrutado, o los que la van a ir a volver a ver, pues qué chido. Y pues nos vemos la próxima. Nos vemos.